Tere hommikust ja ilusat 11. Ei. 12. Vlogmasit. No way. Okei. Tere hommikust. Meil on siin pühapäev ja ma teen endale teise tassi kohvi ja siis me avame koos Pauligi teise advendi kingituse. Meil on need mõnusad kuuse all oodanud. Lapsed on isegi need rahule jätnud. Ja vaikselt siin ärkame. Kuskil 8:30 mina ärkasin. Kas tahate mu kingitusi näha äkki? Asetan teid kuhugi. Asetan teid siia peale. Sest et, ma tea, meil on hästi lihtne süsteem emaga. Et me saadame soovi nimekirjad. Üritan saada mustal reedel ja saad täpselt need asjad, mida sa tahad, nagu, ma ei tea, minu arust nii äge. Ja meie pere võtab jõule väga tõsiselt, nii et ma arvan, ei kao see ka täiskasvanutele kingituste tegemine ikkagi kunagi ära. Ma tahtsin lastele Saara Homeist täpsemalt sellist jõulukomplekti. Ehk siis mõlemal on selline jõulukomplekt, aga ma arvasin, et üliarmas päkapikum, mis on ka siin komplektis, sest et pildi peal on, ma ei süvenenud, aga seda müts müüakse tegelikult eraldi ja ma tahtsin filmida täna ühe koostööd. Neil on need outfitid seljas ja päkapiku mütsid ja ma ei tea, perfektsionist minust tahab ikkagi mingid päkapiku mütsid leida selle jaoks. Nii et ma nüüd täpselt ei tea, mis sellest saab, aga hea lastele 200 konflikti on pind tegelikult näitama enda kingitusi. Aga okei, alati, just kõik mida ma teen, nad on alati kohal. Nii et nad on nüüd mõlemad tulnud siia. Ma arvasin, et ma vaikselt köögis jutustan teiega ruttu ära. No. Sõi. Aha. Sunshine. No super. Ühesõnaga, ma näitan ruttu ära, et ma sain Levi Design Shopist. Levi Design Shopist ma soovisin endale sellist kleiti. Ma olen maininud juba, et seal on üks brand. Dancing Leopard, Paul Hoonbjörn, ma tahan 2 minutit ja siis läheb see kaamera kinni ja siis ma mõtlesin üldse, et te olete seal mängite edasi. Ei, ma pane siia. Ei, pane. Lähme pane. Ära pane, palun ära üldse puuduta seda. Palun ära puuduta seda. Ei, aga need on need. Okei, Björn solvus. Ma näitan ära uuesti. Et ma Levi poest soovisin sellist karvast roosat kleiti. See nagu oli mu mingi Roman Empire. Sellest ajast saadik ma avassin peale Marsana mingit pressipäevi selle brändi. Ja neil on nii palju just selliseid karvaseid, fasisid asju, mida see kleit on lihtsalt nii mina. Ja siis teine asi, mis ma soovisin ka, teeb nii õnnelikuks lihtsalt. Ja olen tahtnud muidugi. Nii et, jah, üli mõnus minu meelest saada nagu täpselt need asjad. Siin üks hiireraamat, mille lapsed said ja nad said ühe hiireraamatu veel. Aga ma näitan teile veel ühte kingitust. Vaadake, Miku tossud. Need on nagu nii ilusad ja ma mõtlesingi, et ma näitan neid, kui keegi otsib oma peikale, pojale, vennale, sõbrale mingid ägedaid, siis poolsist saab sellised nii ilusad ja ma vist rohkem midagi ei hakka praegu näitama. Parimad raamatud minu laste arvates, minu Björni lemmikud muidugi, kui me kinke ei lavasime, siis ta oli mega pettud nagu, mis mõttes raamatud, üldselt nagu 3-aastased lapsed ütlevad nii ebaviisakaid asju vahepeal, kui nad avavad kingitusi ja aga lähme teeme selle Pauligi kingituse koos lahti. Ühte asja näitan veel, äkki siis
ma leppin Björniga jälle ära, et äkki ta saab koos minuga avada Pauliki kinki, aga ma sain veel vennalt sellised Christmas cupid, nagu ta oli pannud tähele, et ma on Christmas cupi teema, aga meil Mikuga match. Rip. Ma just tahtsin öelda, et meil Mikuga matchivaid ei ole. Ja meil jätkuvalt ei ole Mikuga matchivaid kruuse. Oh my god, nagu seda just ei juhtunud. Oh my god, ma olen mu vend ei vaata seda, sest et this is so sad. Aga üks siis mulle, mida ma hoian nüüd elu eest. Killud toovad õnne. Aitäh, nagu killud toovad õnne. Kuusealt number 2 pakki. Vaata, siin on need Pauligi pakid, onju. Kas sa näed, mis number siia peale on kirjutatud? Mis number see on? Neli. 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 Aga meil on vaja number 2. Täna on teine advent. See on number 2. Kas sa aitad emme lahti taha? Ei, ma ei saa. Ei saa. Siis emme teeb. Nii, see kikkus on tuli. See kikkus ka. Aga seda tuli teha alles 2 nädala pärast lahti. Teeme lahti. Jah. Me võtame selle siit ära. Mia anna sulle seda? Piima vahustaja. Tule vaata, Noel, piima vahustaja. Tule sinna ka, Noel, muidugi vaata. Jaa. Aitäh. Jaa. Aitäh. Nimme jaa, Pauli kinkis meile selle. Aitäh! Palu! Aitäh! Nii palju paperid on siis. Aitäh! Nii palju paperid. Väga palju paperid. Nüüd me saame teha selle nädala pärast lahti. Miks? Sellepärast, et need on adventi kingitused ja advent on igal pühapäeval. Ja täna... Siis see on number 3. Sul on õigus, see on number 3. Sul on õigus. Sa oled nii tark. Mitte ruvalid, et sa saab aile? Noel, olete vaadlik. Olete vaadlik, Noel. Ma on kuidagi juhe nii koos, nagu mitmes täna üldse on. Täna on 10. Ja ma olen unustanud oma kalendri jälle. Ma leidsin kohe üles number 9. Jälle see nunnu kommike. Ja vaatame, 11 on homme, 10. On siin. Ja kas ma... Oih! Need on nii nunnud, ma ei tea, I love it so much. Vaadake, vaadake. Vaadake seda mustrit, ta ei fokuseeri. Nii, nunnu! Ja loeme nüüd üle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ei mul... 8. 8 on kaavamata. I'm so sorry, et ei ma ei ava igapäev ilusti, aga see on siis see kõige igavamasi. Aga jah, ma ei tea, mulle ikka meeldib rahul oma kalendriga teiega. Noelil ka täna kalender veel avamata. Ja tal on siin rosinad. Nii te olete jälle minuga koos vannituas. See hommik on olnud kuidagi väga tore. Aga nagu see hommik on väga normaalne olnud. Aga see on nii pikk olnud kuidagi. Nii pikk hommik. Aeg liigub hästi aeglaselt kuidagi. Lihtsalt nagu öelge, kumb minut on pikem.
see minut, mida sa ootad, kuni tuleb lapse uneaeg või jooksulindi minut või mikrouni minut. Aga ma tulin vanni tuppa sellepärast, et ma ei suutnud ennast motiveerida, et minna jalutama. Kuna me olime kõik koos hommikul kodus, siis me ei jõudnud nagu kõik koos õue, mida ma oleks tahtnud. Mis oleks üli tore olid. Oi! Tea nõnju! Ma ei tea, naeel on nagu ka nii nõnju. Oh my god. Ühesõnaga, kas mul on midagi hamba vahel? Ei ole, ma just siin. Ühesõnaga, ma ei jõudnud kõik koos õue, sellepärast, et kuulake seda. Mikki ja Björn läksid koos Lotte etendusele. Mikk on nii tubli ja nii tore. Ja peale seda poe ürituse fiaskot. Vabandust, mul sai mälukaart täis. Ühesõnaga, peale poe fiaskot. Mina ei julgen minna, nii et ma ülitanulik, et Björn saab koos oma isaga minna Lotte etendusele ja ma loodan, et neil on ülitore seal. Ma arvan, et see on väga väga äge. Ma tegelikult tahtsin seda ise ka näha, aga ja oleks nii. Ma olen hoopis Noelika kodus ja ma ei tahtnud minna jalutama temaga praegu, sest et ainult kuskil tunnike on jäänud lõunauneni ja ma kardan, et ei jääks mu kerus magama ja siis see oleks nii stressi rohke minu jaoks. Nii et selle asemel me lähme vanni ja ma ei tea, meil on varsti mingi ujulade arve nagu reaalselt talvel lihtsalt iga päev spa vibes mingi nagu tegevusena, aga jah, me lähme vanni ja käin pesus ja siis tuleb varsti tuttu ja siis ma tegelen koostöö asjadega. Oi, just läks üles ka tervise püramiidiloos, sa jõuad selles osaleda. 50 euro krediidi loos Instagramis, nii et mega tore loos, mine tšekka. Nüüd sellel nädalal ma tahaks panna kõik loosid, sellepärast, et ma tahaks, et inimesed saaksid need pakid siis jõuludeks kätte, mis oleks mega tore minu arust. Ma loodan, et teile meeldivad ka loosid nagu. Ja rohkem vist ei ole update, mul ei ole täna mitte mingit plaan ausult öeldes, et kodu on väga segamini loomassi kõrvalt ja ega ma olen laisk ka kõdagi. Jalutama ei viitsi minna, koristada väga ei viitsi. Ainuke asja, mida ma viitsin teha põhimõtteliselt on töö. Ja neid päkapiku mütse tahan täna minna ostma ja vist läheb Björn ka ujumistrenni. Mitte meie vanni siin, vaid päris ujumistrenni. Et jah, ma ei tea, vaatab. Mõnus pühapäev. Ma olen nüüd vahepeal saanud näo pähe, mis tähendab ainult ühte, et ma hakkan koostöid filmima, pildistama. Aga issa, mul oli nii hubane Noeliga vannis ja me olime nii pikalt vannis, et me olime mõlemad mingid tulipunased rosinad. Jah, üli kuidagi mõnus, ma ei tea, kuidagi ta oli nii nunnu ja meil oli nii tore. Ja nüüd siis teen selle voodi ära siit ja planeerin siis ühed stoorid siin teha kuidagi ja siis ma pean mõtlema, kuidas ma teen teised stoorid kuskil teises kohas, vahetan riidud ära, et nii see käib, et ei, noh, ma ei tea, kuidagi, et ei oleks võibolla aru saada, et täpselt sama päeval on kõik tehtud, kuna need on nagu eri brändidele. Nii et jah, ma ei tea, ma armastan seda tööd, nii et ülipõnev endal ka. Vaadake, kes hoopis meiega magas. Ma jõudsin ainult ühe koostöö ära teha ja siis juba Björn ja Mikk olid kodus. Aga ma usun, et ma jõuan homme teha selle teise ja nüüd meil on lõuna nagu paus. Ma olin tükka aega Björniga siin kahekesi all. Teise tundus väga rahul selles Lotte elamusest. Ja oh my god, eilne vlogmas või nagu seni kõige lühem vlogmas video. Ma loodan, et see ei ole mingi tendents nüüd, et lähevad aina lühemaks.
aga ja ma ei tea, ilmselt alguses on hullult entukas nagu peal ja siis ma ei tea, ja lihtsalt teadki, et ma annan endast parima kõige muu kõrvalt, aga ja ma vist kohe, ma nüüd tegin teise vlogmasi, editisin ära, panen üles laadima ja nüüd hakkan ühte koostööd monteerima ja niisama puhkan ja vaatan ise YouTube'i ja ma ei tea, Björn oli tükka aega minuga siin all, siis ta otsustas üles minna ja nüüd ma ei tea, mis ta teeb seal üleval, sellepärast, et kuulen norskamise järgi, et Mikk magab, nii et ma ei tea, äkki ikkagi Björn väsis ka ära ja läks ka tuttu rõnaimugi. Võibolla millalgi lähen igaks juhuks piiluma sinna. Janni Deleri vlog ja minu pooleli jäänud koostöö station. Me oleme nüüd kõik autos ja me oleme kogu perega Ülemiste keskusesse, sest et tahame neid päkapikumütse otsima ja siis ma ei tea. Mina tahan donutsi. Iga vlog seda donutsi. Keega pead osta donutsi ja siis ostasiga päkapikumütsi. No kõigepealt ikka ostame päkapikumütsi ja siis käime toidupoes. Ma ei jää kallu. Aga siis lihtsalt donutsi. Hull pood on seal Ülemiste keskus. Aga leidsime parkimiskohad. No vajuta. Number 2. Seda. Kõige Ülemist. Jumalad. Tubli. Aga tubli. Ma võin meil musta ja semust ja see. Oh my god, oli see alles raske paeskäik, nagu väga-väga raske. Pirn ikka peaks magama lõunaund ja kuna ta ei maga lõunaund, siis ta on nagu nii ülevesend. Aga mina tahan minna sinna vallale. Ja me lähme vaatame, meie sõbrad. Aga mina tahan päegu vallale ka. Jaa, me spontaanselt lähme vaatama mingit korvpallimängu vist. Palun, ma ei taha donutsid. Asunaga, me vaatame, kuidas. Emma, ma ei taha donutsid. Ma ei tea, mingi kossum. Me oleme nüüd olnud mõnda aega kodus ja me sõitsime lihtsalt autoga ringi. Me ei läinud ka kuhugi, sest et kohe põhimõtteliselt kui hakkasime liikuma, siis Pirni jäi magama kell 6:30 õhtul, nii et ma ei tea, mida meil see nagu tänas õhtu osas tähendab, aga hetkel ma olen köögis ja teen poistele süüa ja mul on enda kõht mega tühi, millest ma ei saa üldse aru, sellepärast, et ei, ma lõiksin jälle kõik täpselt võrdselt, oh-oh. Ühesõnaga, kuhu ma jäin? Mul kõht mega tühi ja ma ei tea, mida ise süüa. Ma lihtsalt mõtlen. Et ma ei tea, mida süüa, sest ma olen täna enda arust nii palju söönud, et ma arvasin, et ma ei taha täna enam rohkem süüa. Ma ei tea, raske, nii palju peab kokkama kogu aeg. Ja mõtlema toidule, see on nagu never ending. Nii palju kausse, et toita kahte väikest võissi. Ja endale ma panin kokku mingisuguse tuuni, kala ja köögivilja. Pasta värgi ja meil on Mikku venna toodud juust, parmeseni juust otse Roomast. Ma teen teile väikse hooli. Esiteks, mida me ostma läksime. Sain sellise päkapikumitsi Björnile kodu ekstrast ja Noelile mul on üks teissugune polarnopüre päkapikumits olemas. Siis veel kodu ekstrast siuksed nagu cookie stamps, mõtlesin, et oleks lahe proovida, ma ei tea.
siis lastetuppa sellised. Just nii nunnud. Ja neile täiega meeldivad need jõulukuulid, aga ma ei luba nendega üldse mängida. Aga need on plastikust, nii et nagu safe. Ja siis tohuja neid klaase, millest ma rääkisin mõni päev tagasi. Ja miks ma üldse ka tahtsin just minna ülemustesse. Et üks teist kirjutas mulle Instagrami, et Pepkos on need, no ma teadsin, et on Pepkos, et ülemiste Pepkos on need olemas, aga et need on kõige alumisele riiulile peidatud ja neid oli seal ikka päris palju. Võtsin endale selle Santa Baby. Sellest siis nii mõnus juobipargokilated, oh my god, või mingi kakaod või jääkohvi niisama või. Nagu ülilahe, ma ei tea, sellised asjad pakuvad mulle nii palju rõõmu, nagu te teate. Aga ma ostsin ühe teisega, ma ostsin sellisega candy caneidega. Nii cute, aga jah, see poeskäik iseenesest oli suht raske. Aga nüüd naeluga on kuskil pool tundi maganud. Ja ma arvasin, et ma võtan teid vainituppaga kaasa. Ma mõtlesin, et ma ei suuda ikkagi vist oma seda valget kavatud nagu vaadata. Ma ei tea, äkki teeme ikkagi self-tanni, sest et see, et äkki oleks põnev proovida uusi self-tan tooteid koos. Selle cleanseri lõhn on lihtsalt nii mõnus. See on Sea Buckthorn Oil and Organic Aloe. Okei, aga mis see lõhn on nagu? See minu arust on mandariinil. Värsked siit apelsini eetelik oli. Okei, aga see minu arust nii mandariin, nii jõulud kuidagi. Ja alati kehtib Luvi e-poes minu sooduskood, nii 420 tähtajatult. Nüüd mul teeb pare ja teen on selline mingi teine puhastus. Vaht. Käin iga päev poes. Ja iga kord unustan osta vatti. Nüüd jätke see nägu meelde. Ja selle järgi saate homme hinnangu anda. Me proovime kahte uut isepruunistavat. Puudub varasemalt täielikult kogemus löövän grippi isepruunistavaga. Olen Luvi isepruunistava vahu ja isepruunistava õli mega suur fan. Aga minu kontakt isik Luvis ütles, et vaht võib talvel nahka kuivatada ja kas meil on seda vaja, ma ei tea, kuidas teil, aga minu nahk on megalt mõjutatud. Sellest, mis meil siin õues toimub, eriti nagu kui on tõeline talv on õues, on ju. Ja siis ma mõtlesin, et okei, proovime, ma usaldan sind, proovime siis kreemi. Aga I'm scared, sellepärast, ma niikord on oma kätte pärast. Muidu isenesest kreemi on ju palju mugavam peal kanda kui vahtu, on ju. Aga jah, ma kardan nagu, et mu käed on homme mingi hästi koledad. Vaatame siis, see medium dark self-tan body lotion, aga ma ei hakka nagu teie ees seda siin endale panema, ma ei muutan ennast ju paljaks. Aga te peate lihtsalt homme siis tulema tagasi mu kanalile ja vaatama, milline cliffhanger see kord, kuidas siis isepruunistav mõjub. Aga okei, ma panen selle kreemi peale ja siis räägin, kuidas nagu see esimene mulje endal on. No nii, esmamulje on hea selles mõttes, et ei andu kiiresti nahka.
ja siinä on kirjoitettu, et ei määri riideid, nii et üsna kiiresti sain panna hommikumantli uuesti selga. Teiseks, ma nagu tästi üritsin, võttegin ühe jala ära, pesin käsi, tegin teise jala ära, pesin käsi, no lõpus muutusin veist laiseks, aga ilgi loodan, ma ei tea, no olen hommikka kardan, nagu vanasti olid ainult ise punistavad kreemid. Ma olen ainu kunagine võistlustantsija, nii et maksin üli ammu ülinoorana kasutama ise punistavaid. Ja üks asi, millele ma olen täiega mõeld, et mille nagu räägitakse, et purgipäevitus on siis nagu see ohutu päevitus on ju. Ja ma arvan, et ta tõesti on nagu parem variant on ju, kui solaariumiskeemine, mida ma kindlasti ei soovita. Liigne päevitamine ja bla bla bla, ta on nagu alternatiiv sellele. Aga kas seda on päriselt uuritud? Ikkagi midagi läheb su nahka sisse ja muudab su nahatooni mingi nädalaks ajaks tumedamaks. Nagu... Nii et selles mõttes ma alati tunnen ikkagi, et need luuvi sõbrunistavad on selles mõttes parem variant, kuna nad on tõesti nagu võimalikud puhaste. Koostis ainetega, neil on see ECO-certi sertifikaat, mis on mingi üli kõrge standard. Nii et ja, võibolla veits mõtta ainet, ega ma ei tea ju, ja ma ei ole üldse selline inimene, kes nagu elaks hirmus niimoodi sellistes asjades on ju te teata seda. Aga kuidagi olen sellele mõeld, et see on ikkagi natukene mingi magic asi on ju, ja aga proovime järgmisena siis seda. Löven Grippi Self Tan Misti. Ma olen hästi suur Self Tan Mistide fan. Panin küll kaelale igal poole kreemi, nii et ma üritangi seda panna nagu ainult näole ja siis siia poole äkki kätele. Muidu äkki siin ei ole midagi, ma ei tea, kätte, aga ma nii kobistan kätte pärast, aga tavai paneme seda. Okei, ma proovin korra. Okei, tundub mõnus nagu see. Oi. Liiga kaugelt hakkasin vist pritsima. Ma nüüd üldse ei tea, kas ma panin liiga palju või liiga vähe. Ma olen hästi kogenud nagu sellega. Ain veitsa veel. Mõnus on küll. Lõhn on väga mõnus. Varan ma panin liiga palju. Aga eks ma mõne sees inimene ainult õpib lagibi kogemuse. Aga nüüd on aeg selle videoga otsa kokku tõmata. Võibolla me vaatame, siin kätalega panema. Võibolla me vaatame Mikkuga sõbrannade sarjaga, siis me vaatasime eile 2,5 osa ära. Nagu ma vaatasin temaga koos selle uuesti. Ma käisin muidu seda vaatamas esikal nagu ja ma olin kohe hooked. Ma nii on älik. Lihtsalt läbi koostöö avastasin enda jaoks Elisa Huubi ja nüüd olen ise täiega fänn ka. Nii et ja kindlasti soovitan seda sõbrannade sarja, see on nagu Eesti sarja kohta minu mõelest mega hea, mega põnev ja selline nagu tempokas ja kohe esimesest osast on kaasa haarav. Aga ma ei tea, kui kaasa haarav see tänane vlogike oli, aga on aeg otsad kokku tõmmata ja taaskord ma olen ülitanulik, et sa vaatasid ja me näeme juba järgmises vlogmas videos.